Masalimo 119 verse 105 mawu anu ndiye nyali ya kumapazi yanga, ndiye uwunikira panjira panga. Dziko lapansi lakhala likugwiritsa ntchito mababu icecom, akhala likugwiritsa ntchito nyali za koloboyi kupezekatha parafini zimathima. Komano mawu a Mulungu ndi moyo, mawu a Mulungu ndi nyali imene tsiku ndi tsiku moyo wathu angathe kugwira nafe ntchito. Chotero pano pa akanema wa V&V komanso ulalo online tifuna tikuyitanireni kuti musanayambe tsiku lanu mulandire mkate wa moyo amene ndi mawu a Mulungu. Chotero ine M'busa Joe Kumphasa ndikuyitanirani kuti tizikhala limodzi kumvera ndi kuonera uthenga wa mawu a Mulungu, chifukwa ndi chipulumutso, chifukwa ndi nyali yowunikira ku mapazi athu. Amen. Tifuna tikulandireni abwenzi okondedwa kulikonse kumene muli nthawi ino. Tifunanso tigawane uthenga wa mawu a Mulungu paja musayiwale ndi nyali yowunikira panjira pathu malingana ndi Masalimo 119 verse 105. Chotero uthenga wathu kuchokera m'Miyambo chapter 4 verse 23, imene mutu wa ukulu osogolera phunziro limene ndi kuti chinjiriza mtima wako. Chimene chili choopsa komanso nkhondo zimene timakumana nazo ndi zimene zatizungulira, si akutali komano amene atizungulira kapena tikukhala nawo ndi nkhondo zina zimene zikutipweteka, zikutipha. Chotero m'Baibulo afotokoza kunena kuti chinjiriza mtima wako, zimene zifuna zitanthauze kuti magwero a moyo atulukamo. Ndiye chilichonse chimene timachita chimayamba ndi ine. Mungathe kuona ana a sukulu nthawi ya mvula makope awo amatenga kuwayika mu pepala ya shuga kaya mu jumbo ndi kuyika mu bagi ncholinga chakuti asanyowe, akuchinjiriza kumvula makope awo. Nyumba za masiku ano simungaone yopanda bagira bawo imodzi, ndikuti kunja kwa chitseko, mkati mwa chitseko mabagira bawo khawokha, zipinda zathu mabagira bawo khawokha, kuti kodi itati yayaka tipulumuka ife tikwanitsa kutsegula zonse zimene timatsekazi. Kumeneko ndi kuchinjiriza katundu wathu, kuchinjiriza nyumba zathu, kuchinjiriza miyoyo yathu. Sabwino kwambiri. Galimoto umatha kutsika mu galimoto kulankhulana ndi azako pafupi itu pompo apo olowa isamira kumene koma umayirokanso, kuchinjiriza. Kumano timakwanisa zimenezo, azibambo ambiri timakwanisa zimenezo. Kuma vesi lili kuti chinjiriza mtima wako. Azibambo ambiri timagona paliponse kukanika kuchinjiriza mazipi athu zigololo. Nomwewo akwanisa kumanga nyumba yawo mabagira ba mphamvu kwa kukanika kuchinjiriza zipi zawo, mitima yawo kusaugwira. Aliso anthu ena akati alalate kulalata kuti 30 minutes akutukwana, kukanika kuchinjiriza kamwa zawo. Ndiye vesi lili kuti zimene tili, moyo wathu umene tili timaupanga ndife, umayamba ndife. Zimene zifuna zinene kuti Miyambo ndi munthu amene analemba Miyambo, ndi munthu amene adali wa nzeru kwambiri, ozazidwa ndi nzeru kwambiri. Ndi buku limene ladzaza ndi nzeru kwambiri, buku la Miyambo. Ndi zimene zalembedwa m'buku la Miyambo ndi zinthu zoti tizizichita practice daily. Solomoni akulankhula kwa mibado yathu lero kutichenjeza kuti moyo ndi wofunikira, moyo ndi wabwino, komanso uli ndi responsibility moyo. Chotero Solomoni afuna atilankhule mawu amene ndapeza onena kuti Levi mu Hebrew, Levi L-E-V akutanthauza mtima, heart. Ndiye kuti zimene timaganiza, zimene timachita ndizoposa mtima wathuwo. Zimene timaonetsera kunja ndi zimene zimachoka mkati.
maganizo, zisankho zathu, maganizo athu, makhalidwe athu, zimenezi zimachokera mkati mwa mtima wathu. Ndi mtima wathu ndi pakatikati popangisa zinthu kuti zikhale zabwino kapena zinthu kuti zikhale zoyipa. Mtima wathu. Chotero Bible likunena kuti tisamalire mtima wathu, tiulondere mtima wathu. Chifukwa chani? Chifukwa chakuti moyo wathu ukuyenera uumbidwe pa zinthu zimene timaona. Moyo wathu uumbidwe pa zinthu zimene timamvetsera. Moyo wathu uumbidwe pa zinthu zimene timakhalisapo, zinthu zimene timazikonda. Mene takukamba kuti timaona chani? Titati titsegule mafoni athu lero okondedwa omvera amene mukutiona ndi uthengawo. Si mafoni amene mungamaone pali anthu kusweza kuti muli zolakwika. Sikunati malalikira pena pake ndanena kuti lero titseka zitseko zonse, tikhala ndi chitseko chimodzi ndi ima apo nditiziona foni imodzi zimene zili mu foni. Panali tuchipwirikiti. Kuyesera anthu kufuta zinthu kuti ya inkulu amene akunena ndizona ima amene ipakhomo poma ni mangonena. Kwa zinaonetsera kuti mafoni mwathu sitisunga zinthu zabwino zimene timaona ndi maso athu, zimene timamvetsera nyimbo zolaula zotukwana, pa zinthu zimene timakonda timakhalisapo zinthu zotani. Mtima wathu unayenera utilozere, utilondolere. Tidziwe kuti tili mpamkangano waukulu pakati pa Mulungu ndi Satana ndiyerekeze. Nkhondo imeneyo ndi amaganizo. Ndi Satana ndiyerekeze satikakamiza kumano angutipanga influence maganizidwe athu. Ndifa cha uthengawo tiyeni tisankhe choonadi malo mwabodza. Tiyeni tisankhe chiyero malo mwa chiwonongeko. Tiyeni tisankhe kudekha malo mwa kupupuluma. Zikatero zithandizira mitima yathu, zithangatira mitima yathu kukhazikika mwa Mulungu amene. Chotero uthenga ulero ukutithandizira ife kunena kuti tikukhala mu dziko limene lazazidwa ndizosangalasa, entertainment, ka social pressure, kaya media, kata china WhatsApp, Twitter, FB. Zimenezo zikutipanga kuti tikhale ife, zikutipanga kuti tikhale ndani. Koma tikuyenera tipange safeguard mtima wathu. Tiziyang'anire tokha, tichinjirize mtima wathu kuti usatipitise kuchionongeka, usatipitise kuonongeka. Ngati sitikusamalira mtima wathu, china chake cholakwika pa moyo wathu, chivuta chionongeka pa moyo wathu. Chotero nthawi ino Mulungu atithandize kunena kuti tidziwe kuti kodi ndi ndani amene akulamulira mtima wanga. Kodi lero tipereka maganizo athu kwa Mulungu? Ngati tichoncho tiyeni tiwerame kuti tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu Khristu tikuthokoza chifukwa timalankhula nafe mu phunziro linanso labwino lonena kuti tisamalire mtima wathu. Tapeza kuti timasamalira zinthu zina zooneka ndi maso kukanika kuchinjiriza mtima wathu. Taphunzira ife kuti tikhala anthu okhulupirika ndi okhulupirira inu Mulungu nthawi zonse, kuti mmene mubwera posachedwa muzatitenge tizakhale nzika zabwino mu ufumu. Ndiye pemphero lathu mu dzina la Yesu Khristu. Amen.